felis y dushi anochi na bo nos kerido televidente y oyentenan y na tur esnan cu ta sigui nos a traves di e diferente plataformanan di media social y tambe radio emisora Voz di Boneiru. Awe ta djarason, 24 di september 2025 y mi tin e honor di presenta pa awe edicion aki di E-News pa Energia TV. Laga nos pasa pa nos titularnan. Konseho Insular di Boneiru a bishitá Aruba, Kòrsou i Sint Maarten pa presentá nan defensa pa un trato igual i bos den Reino Hulandes. UPB no a kambia di direkshon, ta sigui lucha pa e derecho di Boneiru. Esei UPB ta para p'e. Ceylibon NV a entregá su relato finansiero anual 2024. Televidente oyentenan asina ki nos a presentá pa bosa nos titularnan, permití nos un espasio komersial. Ora nos ta bèk, nos ta kuminsá mesora ku e informenan. Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, Bo ta sostené henter komunidat. Enya. Bo debe sali tòg anto, Lushi. Amstel. Semper cu nos. Hola! Sé que no esperaban verme aquí. Ahora podrán encontrar su pollo y su snack favorito en el mismo lugar. Ah, no me creen? Pase. Presentamos la deliciosa combinación entre el pollo frito de KFC y el inigualable crunch de los Doritos. KFC y Doritos, un crunch para chuparse los dedos. Ruman, awor si m'a dal anto duru! Wak, men kon será será, diki diki, drecha tu mi ganaswa. Anto awor aki mi ta kobra pa mi bolbe saku mas pa mi bolbe dale. Ban pa bai. Ata, pero no wori ke koi, no wori ke koi, boso ta di briechi mi ta papia no. Bisa nan stel, boso mi ta bin kambie un bei. Kumpra ku fe, anto dale duru duru, boso ta tin un miyon florin nos ta papia. Sorteo ta tuma luga nuebe di oktober binti 25. Abo ta den, mi ta den. Ami ta den. Ata bo sa. Ehe. Pa bo ku awor a drenta den sintonia bon bini i nos ta bai kuminsá ku e informenan di Boneiru. Konseho Insular di Boneiru a bishitá Aruba, Kòrsou i Sint Maarten pa presentá nan defensa pa un trato igual i bos den Reino Hulandes. E meta di e mishon aki ta pa pidi sosten moral di e tres isla ruman di Boneiru pa renegoshá e akuerdo di Wolbes i Finbes. Asina ki ku en bèrdat nos a hasi un biahe na e tres islanan ku ta Aruba, Kòrsou i Sint Maarten. Nos a bishitá tantu parlamento di e tres paisnan i tambe e gobièrnu di e tres paisnan. E biahe tabata relashoná ku e kambionan ku ta wòrdu proponé awoki pa Hasi den Wolbes i Finbes. Nos sa ku a nos tabatin un situashon similar ku a tuma lugá na kuminsamentu di 2025 na yanüari kaminda nos haña un karta di e Staatssecretaris. Hasiendo menshon ku ta kambia e afspraaknan ku nos a hasi na De Bilt na aña 2024 na mart. E afspraaknan ku a wòrdu hasi na De Bilt ta afspraaknan ku a wòrdu hasi entre e tres islanan huntu ku Hulanda. Kaminda tabatin un konsenso i tabatin un akuerdo i nos a firma esei tambe. Na momento ku nos a firma esei, pa nos esei ta mustra ku nos a duna di nos banda, anto Hulanda tambe a pone di nan banda, dus nos a yega na un akuerdo kiko si i kiko no ta kambia den e Wolbes i Finbes. Awor aki, pa nos sorpresa, dia 2 di sèptèmber ta aparesé riba internet un konsultashon, nan ta yama e internet konsultatie, kaminda ku nan ta proponé atrobe pa hasi kambionan den e Wolbes i e Finbes kaminda ku nos no a palabrá e kambionan ei. Anto a base di e no palabrashon ku tin òf ku no tabatin, nos a disidí ku nos ta bai hasi un apelashon riba e tres paisnan pa asina nan nos nos bos por wòrdu skuchá. Dikon? Pasobra na momento ku tabatin e kambio na yanüari di 2025, e proposishon pa hasi un kambio ku nos a bai bishitá, den e kaso aki e sekretario di estado te na Hulanda, e tres islanan huntu, e sekretario di estado laga nos sa ku nos no ta su gesprekspartner, ke mende nos no ta esun kompetente pa papia kuné, pasobra e ta staatssecretaris anto e ta papia solamente ku bestuurscollege. Konsehal Benito Derks a indiká ku no tin nada di aber ku ta kontra Hulanda, ni ku a kambia di pensamentu òf infrastruktura. Lokual ku ta buskando ta un apoyo i pa sinta na mesa ku Hulanda pa renegoshá bèk Wolbes, Finbes, lokual a firma na 2024. Asina ki ku nos a mira tambe ku tin sierto, laga nos bisa, informashonnan ku ta sali ku ta papia over di ku nos a kambia di vishon òf di pensamentu òf ku nos ke kambia struktura, nada di esei ta bèrdat. Nos a mira ku na 2024 na mart nos por a yega den un bon entendimentu ku Hulanda, e tres islanan huntu, pa nos a hasi kambionan den Wolbes i Finbes. Dus esei pa nos tabata masha importante pasobra nos a yega na akuerdo huntu. Awor aki ku e kambionan ta wòrdu hasi di e forma ku nan ta wòrdu hasi, outomátikamente nos ta mustra ku nos no ta kontento ku esaki i nos no ta kontento ku e kambionan sin ku a bin sinta na mesa bèk ku nos. E hecho ku nos ta bringando algu awor aki pa evitá ku kambionan ta wòrdu hasi sin ku nos ta partísipe den dje, pa nos ta importante pa tur hende komprendé ku e no tin nada di ber ku kambio di struktura estatal, e no tin nada di ber ku nos ke bringa ku Hulanda, e no tin nada di ber ku nos ke konfrontashon. No. Nos ke diálogo, nos ke sinta na mesa, nos ke pa Hulanda skucha nos, nos ke bai mesa i habri e akuerdonan bèk ku nos a firma na 2024, renegoshá nan, anto ora ku nos tur partido ta huntu, ta kontentu, satisfecho, a basha awa den biña, anto e ora ei nos por bisa nos ta di akuerdo ku e kambionan den Wolbes Finbes. Pues e gritonan ku tin pafó awor aki ku ta bisa ku nos ke kambia struktura, kambia vishon, mi ta laga eseinan pa laga nos bisa pa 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 kosnan ku ami no ta bai lanta Venezuela pasobra ku nan no ta nan no ta yuda na nada, nan no ta yuda e kousa kousa aki na nada. Nos a para duro na 2024 pa nos haña un reunion, awor ku nos a bolbe para duro atrobe pa nos haña hende na mesa, tantu di nos banda komo di nan banda, pa nos por negoshá i dialogá di manera hende grandi, ku rèspèt mutuo, pa nos por yega na akuerdonan ku ta kumbiní tur dos pais, òf tur dos e tres islanan i pais Hulanda. Konsehal James Kroon na su turno a indiká ku señor Ramoncito Boy mester tin pasenshi pasobra UPB no a kambia di direkshon. Ta sigui lucha pa e derecho di Boneiru. Esei UPB ta para p'e. Ta asina ku nos a komprondé en bèrdat ku señor Boy a sali riba sierto tópikonan, pero mi tin ku bisa ku por ta e por tin rason, pero ya, e mester tin pasenshi si, pasobra den un wega di bala bo tin 90 minüt, anto mi sa nos hendenan ku nos tin, alo mi sa UPB awor aki, nos sa kiko nos trabou ta, kiko nos ke logra, anto unda nos ke bai. Ke men di pa nos di UPB sigur mi tin ku pone énfasis riba dje ku nos no a kambia di direkshon. Nos a keda riba e parti ku nos e laso direkto ku nos ta ku Hulanda, anto nos a bisa tambe bèrdat ku nos no ta yama ener si na hulandesnan òf na Hulanda pasobra si bo kier kambia sierto kosnan bo tin ku hasié den palabrashon ku nos. Anto ta esei nos a bisa, anto ta esei ta henter e parti ku tin e dianan aki ku ta andando, pero. Un biaha mas UPB no a kambia di posishon, nos a keda manera nos ta i sigur ami persona lo sigui huntu ku mi dos koleganan miembro di Raad pa nos sigui vosferá pasobra nos ta sigui lucha pa e derecho ku nos tin komo Boneiru, anto ta esei nos ta para p'e. Cambiando di topico nos tin cu gerencia di Selibon NV a entrega su relato financiero anual 2024, incluyendo e declaracion di accountant aproba na Bonaire Holding Maatschappij. Manera bosan sa, nos a drenta aña pasá na Selibon komo gerensia interino, hañando un situashon finansieramente hopi difísil. Kaminda ku mester a atendé un par di kuenta anual ku no tabata kla ainda. Den esun aña ki nos a logra di kaba ku e kuenta anualnan 2022, 2023 i awe nos ta entregá esun di 2024. Ku esaki tambe Selibon ta aktualmente bei ku tur su kuenta anualnan te ku 2024. E sifranan ta mustra ta mustra e situashon real di Selibon, kon e situashon ta. I kiko mas tin ku hasi pa logra bota e kompania bèk den e situashon ku e mester ta finansieramente. Na momento ku mi a kuminsá un aña pasá, mi a bota enfoke riba e parti finansiero pa nos por a logra haña inzicht den e parti finansiero i bota e kosnan kana bèk finansieramente bon di manera ku bota e kuentanan anual tambe na òrdu. Nos a traha riba algun plannan mas, entre otro un un ta bisa un akuerdo ku gobièrnu di sinku aña pa e servisionan ku gobièrnu ta tuma na Selibon. Nos tin un plan stratégiko tambe di sinku aña ku nos ta trahando riba dje. Tur esakinan ta keda kla e aña aki pa nos presentá nan na e Hunta di Komisario di Selibon i tambe despues pa nos por implementá nan pa loke ta trata e organisashon. E problema mayor ku nos tin awor ki ta keda e parti finansiero, djaweps awor Ta un dia importante pa Selibon, kaminda ku nos lo bai presentá e situashon aktual di Selibon tambe den Eilandsraad. Na primer lugar nos lo ta bai den e komishon di RNO a komprondé, nos ta bai wak kon esei ta bai kana, pero nos ta bai buta e plachi manera e ta, anto kiko ta e kosnan ku nos tin mester Pa financieramente nos ta bota Selibon bek riba pia, haci Selibon bek un compania sano financieramente cu e por cumpli cu tur su debernan ke tin tanto operacional pero tambe ke parti clientela. Anto ke e e palete di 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 servicio di di paketenan cu nos ta organisa traha riba dje worki manera e acuerdo cu gobierno, e plan strategico, Nos nos begroting di binti binti sinku e jaarplan di binti binti sinku nos tin un base ke parti finansiero tambe bien seka nos tin un base solido ku Selibon por drenta binti binti seis komo un kompania ku ta bai traha bek riba su futuro. Esei ta e plan ku nos tin anto esaki ta e prome inisio ku nos a logra di keda kla ku e kuentanan anualnan di binti binti kuater i ya nos ta preparando kaba E planning pa e kuenta anual di 2025. Ku esaki nos a yega na momento pa nos ban pa un korte komersial, ora nos ta bèk nos tin mas. Nos ta vibrante, ekspresivo, kaluroso i diverso. Huntu nos a konkistá i awor ta ekspandé den horizonte nobo. Nos ta ofresé bo mas di e mihó. Bancomático Plus mas avansá ku aseptashon mas amplio, protekshon di kompra i siguridat amplio pa kompra online, ora bo ta biaha òf ta den paraíso. Eksperensiá mas ku Maduro en Curiels Bank Bancomático Plus. You won't admit you love me And so you only tell me Perhaps, perhaps, perhaps If you can make your mind up We'll never get started And I don't wanna wind up big hearted Broken hearted Ora bo komprometé na konservá nos medio ambiente, bo ta inspirá un generashon nobo di kunukero. Ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené nos sektor di hospitalidat. Ora bo sostené nos kunukeronan lokal, bo ta promové un estilo di bida saludabel. Pero mas importante ku tur kos, ora bo sostené agrikultura lokal, bo ta sostené henter komunidat. Enia. Kada salta djaluna, nuebor di anochi, Safe Space ku Xenia, un podcast dediká na tene kòmbersashon real, sin filtro i mas importante, safe. Kada salta djaluna pa nuebor di anochi, Safe Space ku Xenia. Nos ta bek kerido televidente oyentenan y nos ta continua ke informenan. Finalisacion di e cuenta anual ta un logro importante pa e gerencia nobo. Earl Balborda na nomber di Hunta di Supervision a indica cu ora asuntonan financiero di un compania ta na ordu, e ta duna confiansa. Parti di RVC tambe, Hunta di Supervision, ta papia na nomber di mi colega señor Gerard Chen, cu hunto den e aña tras di lomba aki, tiki menos cu un aña, en berdad den cooperacion hunto cu gerencia, a haci hopi esfuerzo pa nos por a logra e cuenta anualnan aki. Anto por ta tin hende ta puntra pakico cuenta anual? Cuenta anual ora bo tin bo cosnan na ordu ta duna confiansa. Anto nos ta traha duro pa esaki pasobra nos sa cu Selibon no ta caminda mester ta, pero pa bo por pidi yudansa, pa bo por ricibi yudansa, mester tin confiansa. Y nos ta spera awor aki cu nos ta logra di pone e cuentanan anualnan na ordu, ke men di Tur hende por a tende ku Selibon no tin su kosnan na òrdu awor aki ku binti binti dos, binti binti tres i binti binti kuater. Anke resultado no ta positivo, pero e ta mustra bo si ku bo atministrashon ta na òrdu, e manera ku bo ta maneha bo prosesonan paden ta na òrdu. Anto mi ta kere ku ora bo tin bo kosnan na òrdu bo por tin konfiansa. Tur hende sa ku Selibon ta para pa pa limpiesa i higiena di Boneiru, tur hende sa tambe ku Selibon tin hopi reto, anto mi ta kere tambe loke tur hende sa pero hopi bia ta e tipo di kosnan ku ora e ta bai bon bo no ta ripará, pero shushi ta wòrdu kohé na un manera hopi stabil aki na Boneiru. Anto si bo shushi bai bo no ta ripará, pero si e barí mester keda para Dos, tres, kuater dia bo ta ripará. Anto mi ta kere ku bou di guia di di Edsel i mi ta kere ku tambe sin ke kita nada for di nun hende, trahadónan di Selibon ku ta kuminsá traha for di mardugá pa kumpli ku e deber aki, mi ta kere ku nos ta, na spañó bo tin un dicho ta bisa, estamos mal pero vamos bien. Mi ta kere ku tur hende por mira ku e situashon no ta bon. Pero vamos bien. Atrobe na señor Winklaar, na Edsel, ta hopi nos a reuni, hopi pregunta, tin bia ta parse manera ta fervelo bo ta, hopi detayes. Mi colega señor Chen tambe cu ta un estupendo conocedor di cifras, bay den profundidad, pero awor aki nos tin, no wak ta nos ta bisa, pero bo tin accountant Ernst Young cu a pone su firma tres aña tras otro bisando cu Selibon ta riba e bon caminda. Ke men di Nos a spera di haña e konfiansa tambe pa por sigui ku e trabou. Direktor ehekutivo di Bonaire Holding Maatschappij, señora Adelie Susana Jansen, a indiká su ambishon ta pa e kompanianan aki keda aktual i operá segun statuto i prinsipionan di bon gobernashon. Sin ke kita krédito na e momentu aki kaminda ku nos ta pará pa Selibon, tòg mi kier a enfoká riba E totalidat di BM ku su yunan, den e kaso aki manera nan ta bisa den boka di pueblo, ku ku e logro aki di e jaarrekening binti 24 di Selibon, mi por bisa ku for di november binti 20 ku mi ta den funshon, esaki ta e di 42 jaarrekening ku nos a logra traha kontrolá dor di accountant pa nos por entregá na OLB. Es desir ku mi por bisa ku den ménos ku sinku aña nos a logra produsí 42 jaarrekening. Di kual pa Selibon esaki ta su di nuebe. Dus mi por bisa esaki ta un gran logro ku nos por a yega aki nanan. I di mes ku e logro aki tambe ku e jaarrekeningnan di e kompanianan ku ta kai bou di BM. Ora ku finalisá esakinan naturalmente nos por sigui ora pa traha riba e jaarrekeningnan di BM mes ku ta e parti di konsolidá pasobra si e yunan su jaarrekening no ta kla Bo no por konsolidá i traha esunnan di BM. Pasobra hopi hende ta puntra unda esunnan di BM a keda. Dus esunnan di BM pa loke ta trata e enkelvoudig, dus BM mes tur ta kla, pero e parti korporativo mes, e parti di konsolidashon, awor nos por sigui traha riba dje, kaminda mi por bisa ku te na e momentunan aki nos tin te ku 2019 kla di BM i awor nos ta ban sigui pa nos Hal e retraso in, na mi bisa asina, te ku binti 24, si esaki ta posibel, pasobra ainda nos ta warda binti 24 di tantu TCB komo di Telbo ainda. Pero e sobranan si ta kla, manera ku nos a yega di informá prensa kaba ku esun di Bog ta esun promé ku a keda kla, sigui pa esun di Bonlab i awor nos tin esun di Selibon di binti 24. Wardando riba e dos sobranan kaminda ku pronto esakinan tambe lo wòrdu realisá i entregá na akshonista. Den kuadro di e ambiente di klima aki na Boneiru, Meralny Bomba Community Mobilizer pa Greenpeace ta sigui splika i konsientisá Boneiru riba kambio di klima di último tempu. Ta asina ku Greenpeace ta na Boneiru kaba for di 2022 òf un tiki mas promé ku esei ku Greenpeace a yega Boneiru anto ku e notisia ku efektonan di kambio di klima ta bai òf ta bai ta den mas gran eskala afektá Boneiru. Dor di òndersuknan ku a wòrdu hasí a bin kla kiko por pasa ku Boneiru, E temporada ta bai bira mas i mas kayente, mas i mas nos bai, mas i mas kayente ta bai bira. Laman ku ta kentando, koralnan ku ta sufriendo, e laman ku ta subi tambe ku e parti zuidkant ku ta bai bai awa. Dus tur eseinan nos a bin kuné den notisia. Ta asina ku dor di esaki nos a purba trese konsientisashonnan tambe di esaki, di e topiko di kambio di klima. Aparte di esei Greenpeace a bezig y ta bay cuminsa pronto. Un bista ki nos a bin riba esey e caso den corte tambe cu ta e parti di e responsabilidad pa cu gobierno di Hulanda tin cu Boneiru y e islanan bes. Awor aki nos ta experienciando e cambio di clima, ken tur esaki ta afecta eigenlijk? Esaki a afektá nos tur, no hendenan so, pero bestia i e matanan tambe. Dus Greenpeace a para, manera Greenpeace a para p'e, Greenpeace a para pa hende, bestia i mata, pa un mundu duradero pa nos tur. Dus manera nos por mira, e kayente ku tin ganda a afektando tur hende, a afektando nos komo hende den nos salú, kon nos ta bezig a anda ku otro, kon nos no por sali fásil mas pafó den dia, pasobra asina kalor E bestianan, bo por mira nan kla kla, e bestianan mes a traha nan manera, un manera pa tene nan mes un tiki mas fresku, nan bes a sinta den baki awa of nan pa nan tambe por sinti fresku. Na e matanan bo a mira alrededor e matanan ka sekando mas lihe, mas abnormal ku normal. Bo a mirando den tur manera, bo a mirando e efektonan di kambio di klima pasando ya kaba aktualmente. Di 26 te ku 30 di sèptèmber e barku ikóniko di Greenpeace Rainbow Warrior lo bishitá Boneiru. Greenpeace ke hiba un kòmbersashon ku habitantenan di Boneiru tokante Greenpeace i hustisia di klima na Boneiru. Ta asina ku Greenpeace su barku Rainbow Warrior ta yegando Boneiru Dja bierne ku Dios ke aki, Rainbow Warrior lo yega Boneiru. Esaki e barku ta un barku iconic, very iconic ship di Greenpeace. E barku su intenshon pa bin Boneiru ta pa informashon tambe di kiko en general Greenpeace ta hasi rònt mundu, no solamente na Boneiru pero rònt mundu. Dus e barku ta bin trese informashon i tambe trese e Zeg je? E informashon tokante e kaso den korte. Dus por trese e trese esei dilanti pa Boneiru tambe por ta na altura di e kaso den korte ku ta gande. Antombra ku e barku bishita di barku nos tin tambe open boat dagen ku e nan por bini bin sera konosí ku e barku anto tende mas di e barku Rainbow Warrior. Ki ora na momento ku e barku t'ei, komunidat boneriano por subi i tira un bista? Sí, ta asina ku e barku ta yega djabièrnè anochi, dus den kareda di seis or mitar di shete asina nei di anochi e barku lo yega Boneiru, ku Dios ke. Djasabra mainta i djadumingu mainta dies or te ku atardi kuator por pasa libremente e ta habrí pa públiko. Sobrá dianan e no ta habrí pa públiko, lo tin diferente otro aktividatnan sí riba e barku pero eseinan ta mas privá, pero pa públiko úniko dianan ku públiko por bin riba e barku i eksperensiá i stende tokante di e kuentanan ta entre dia 27 ku 28 entre dies or di mainta pa kuator djatardi. Tin un kosto mará na esaki? No, e ta kompletamente gratis. Nos lo tin tambe diferente hukinan. Tin huki pa mucha tambe por tene nan mes bezig. Tin kos di kome, kos di bebe. E ta un dia gewoon gezellig pa famia. Bon di mester ta ei fe dies or te kuator. Ta djis por pasa gewoon. E tour ta dura mas o menos un diesinku binti minuut. Pasobra souiso depende cuanto hende tin, bo tin wara un rato asina, pero tin tent pa bo para bou di dje, pasobra yes, it is hot, dus nos ta tene cuenta cu esey pa tin tent pa fresco, dus en principio bo por pasa dies or, bo por pasa dies or, bo por pasa tres or, bo por pasa cinco pa cuater mes, nos ta ey te cu cuator pa bo por experiencia e barco. Televidentenan cu esaki nos ta ban pa un break comercial, nos ta bek un djis. Keda ku nos. E internet di mas rápido i mas barata di Boneiru. Internet rápido te 500 MB pa solamente 98 95. Sí, asina mes. Internet rápido pa solamente 98 dòler ku 95 sènt. Leading by speed. Telbo. La Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, con tu botella grande, cerveza Zulia, la Zulia arriba, cintura sola, con tu botella grande, cerveza Zulia, no te canses ahora, que esto solo empieza, cerveza Zulia. Ban bebe Frost awor, ban dal un Frost bon friu. Ban bebe Frost awor, ban dal un Frost bon friu. Kumpra di bo na bo snack òf minimarket preferí. Frost, dies kaloria i apenas dos gram di suku. Pa grandi i e chikitinnan. Dushi! Refreskante i ku vitamina. Ku hopi sabor di fruta. Esei ta Frost. Kumpra produktonan online ta super fásil ku eZone. Klik Bestel by Gol i provechá di deskuentonan riba Amazon. Download e app di eZone i gana bo rewards. Bo no tin credit card? Hasi uso dje servisio di Easy Shopper i paga na Boneiru mes. Pa mas informashon, yama òf bishita www.getezone.com. eZone makes it easy. eZone makes it easy. Ami ta Ruby Pouchet, Miss Universe Bonaire 2024 y bo ta mirando ETV. Taki tin bon energia! Danki di a keda ku nos i nos ta sigui ku nos demas informenan. Kunukero Onnie Emerenciana tambe a eksperensiá su preokupashon pa ku kambio di klima i su efekto aki na Boneiru. E kambio di klima mi ta eksperensi'é masha tantu mes pasobra kio ta pasa ku e solo ta kima mas tantu. E loke ta pasa tambe awaseru no ta kai. Ora awaseru kai tin ora awaseru kai henter Boneiru pero no a kai na mi kunuku. Na kas nos ta yena ku awa. Bo ta mira e kambio di klima tambe. Awor aki. Awaseru no ta bin di pariba bai pabou mas, e ta bin di nort, e ta bin di sùit, e ta bin di tur banda. Ke men tur eseinan ta kosnan ku mi ta eksperensiá dor di kambio di klima. Un di e otro kosnan ku mi ta eksperensiá tambe ta e santu di Sahara. Nos no ta tini awor ki tin santu di Sahara, anto ke mi a ripará ku e santu di Sahara pa e palunan di papaya nan ta kima tur e blachinan. Dus e ora ei tin mas kos tambe, bo ta mira tambe ku manera e bestianan, e bestianan no tin awa. Ami tin ora si ku mi mester habri mi tankinan pa e pober bestianan por haña un tiki awa, pasobra atrobe si e posnan ta dañá, bo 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 por pensa manera un yuane ta biba den mondi, unda e ta haña su awa? Ora ku e no haña su awa e ta bai kome blachi, pero ku awaseru no ta kai ta kua blachi e ta kome. Dus e ora ei nan tambe ta muri, nan ta tambe ta sufri, anto esei tambe mi a ripará. Anto mi ta un pushi na kas tambe ku e pushi a subi drumi riba kama banda mi den airco. Awor ora el a pone su kabes riba mi man, mi a sinti ku e ta kayente kayente. Dus e bestianan ku nan ta mas chikitu, nan tin hopi mas las di dje. Bo manera pasobra nan ta mas seka dje tera, anto e tera ta kayente, anto ri nan tambe nan kurpa ta kenta. Nos ta un tiki mas altu, nos kaminda di respirá ta mas altu, ke men nos no tin tantu problema asina kuné. Pero bestianan si mi sa, kachó ku otro bestianan tambe. Ta eseinan ta kosnan ku mi ta ripará den naturalesa tambe. Mi tin akinan bichi, mi por laga bo mira nan. Ora ku nan mester pasa djaki bai ayanan, ku nan mester pasa den solo, nan ta rooster. Nan ta rooster pasobra nan ta masha sensitivo, ke men di tur e kosnan. Bo ta mira tambe ku palunan grandi nan ta muri. Kiko nan ta hasi prome? Nan ta tira un brasa, kibra un brasa, lei brasa kai muri gewoon pa nan sobrebibí. Bo ta mira tambe hopi bien ta bisa asina ki si mi palu no ta no ta pari, pero hopi bia e mata me ripará si e tin ku pari pa e mes muri e ta benta tur su yu na abou. Dios ta kosnan ku mi ta ripará den naturalesa ku ta sosodiendo awor aki, anto ya, ami ta kontrarest'é, bo ta mira ku mi ta planta palu, mas tantu palu posibel, krea sombra, moda ku e suela no por wòrdu ke mi kosi. Akinan bo tin tur sorto di bestia, manera tin ora asina aki manera mi tin sòldachinan ta bin, pero unda den mondi nan ta haña awa? Unda den mondi nan por haña algu di kome? Nan ta bai kaminda ku e hende ta, bo ta mira e burikunan tambe, nan ta sali di mondi, nan ta bai stat. Paso den stad kon ku bai bin nan por haña algu di kome. Ke men di tin masha hopi kos ku e kambio di klima ta trese pa nos ku eigenlijk nos no ta para ketu pero e ta hasi hopi influensha. Kunukero Onnie Emerenciana ta un kunukero ku lo representá Boneiru den e kaso dianan shete i ocho di òktober den korte na Den Haag. Nos ta bai un kaso na Hulanda kaminda ku nos ta bai demandá Hulanda pasobra e parti sùit aki 30 aña Sol Company na aki tur a disparsé. Pero no esei so, ku bo ripará nos sa, nos di Boneiru sa ku bou di e suela tin diferente kon ta bisa gangennan kaminda ku awa ta pasa. Dus ku e awa sali i subi ta tur kos riba Boneiru ta muri. Pasobra e matanan no por konta salu. Hopi bia bo ta mira un mata despues di tempu e ta para muri. Dikon? Pasobra su rais a bai abou bai abou bai abou el a yega na un awa, pero ku e awa ta salu e ta muri. E ta kue awa i bin pasobra e ke sobreviví e ta muri. Dus, sierto di kosnan i tur ta sosodiendo awor aki, anto eigenlijk ta algu ku eigenlijk mi ta haña masha malu mes pasobra eigenlijk Hulanda tin su tur su kosnan bon di dèk, ke men di e ta traha plan, e ta pone sèn ku kosnan anto pa nos nan no hasi nada. Pero nos tambe ta parti di Hulanda aktualmente, Si, nos ta parti di Hulanda pero pa nos no tin nada ainda, nada konkreto. Bo meneer, dus nan a manda Universiteit van Wageningen bay haci un rapport, e rapport ta bini, nan a pone sèn, pero ken ta bay hacié? Nos no tin e experticio, ke men di e parti ey tambe ta un parti cu nan tin cu haci mas bon. Ke men di, no gaña nos cu sèn, benta un par di miyon ariba nos, bisa nos sè, bosnan por haci e tal cos. Pero Nos mes nos por pasobra nos no tin e e espertisio pa hasi eseinan. Men Oni ta papia pa krea un struktura, un mihó maneho pa ku e kambio di klima envolviendo Boneiru. Sí, esei ta tur loke ku nos ta pidi, nos ta bai pidi tambe. Ku bo mira kinanan tambe, manera mi tin sierto kosnan di plastic, mi greenhousenan mi ta tapa nan ku plastic kuné. E plastic ta keinta kima gewoon para garna. Mi a kumpra un plastic di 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 di. China diki. Den un añ el a brokkel tur af. Ke men di mi no por a us'é mas. Ke men di ya, mi a sera kuné un aña a bai bon, pero despues e aña ei. Dus tur e kosnan ku bo por imaginá bo, tur kos di plèstik ku nos tin, pasobra hopi kos ta di plèstik traha, nan tur ta bai kibra tambe awor aki ku e kambio di klima aki. Dus kiko ta pasa? E e. E e loke ku tabata antes tabata bon, awoki no ta bon mas. Awor nos tin un kaso pendiente, kon Onnie su espektativanan ta pa ku e kaso ku ta bai tuma lugá muy pronto? Bon, e kaso mi ta kere ku nos ta bai bon prepará, ami sigur ta unu ku ta bai bon prepará, pasobra eigenlijk Hopi bia na Hulanda no ta Boneiru. Dus ora bo tin ku bai splika nan te den detayes kiko nos problema ta, unda nos problema ta sinta. Dus ke ta pasa ku komo nos ta bai bon prepará mi tin bon sintimentu si ku nos por bai gana e kaso pasobra ya e kos ta sosodiendo ku nos. Un di e kosnan tambe ta ku e airu ta kayente awor ki bo por mira niun ta bis'é niun ta bis'é pero E grandinan tambe tin problema, hendenan ku tin asma, otronan ku tin dor ku e airu ta kayente, bakterianan tambe ta multipliká nan mas mas. Ke manera ora bo bai sinta pensa, tur e kos ta kumulá, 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 kumulá. Anto aki na Boneiru sigur esei ta e kaso. Komandante di Marina Real di Hulanda, Harold Liebrechts, ta atvertí tokante seguridat di Aruba, Boneiru i Kòrsou. E ta kere ku e islanan ta vulnerabel pa un atake di e pais bisiña Venezuela. Den un entrevista e ta enfatisá ku Marina Real di Hulanda lo no por defendé e islanan adekuadamente den kaso di un atake na gran eskala. Die drempel, zoals we het noemen, zo hoog mogelijk op te leggen. We moeten geen, we moeten geen aantrekkelijke aas zijn, zou ik maar zeggen. Dus wij, wij investeren ook daar om de verdediging van het Caribisch gebied zo goed mogelijk op orde te hebben. Ja. En dat, nou ja, de grootste dreiging daar gaat uit van, van Venezuela. Want dat ligt, dat beseffen we ons niet, maar dat ligt heel dichtbij. Je kunt het zien, hè? Kanon, ja, je kunt het zien. Je kan met de kanon al vanaf Venezuela op Aruba schieten. Juist. En zijn wij dan in staat om die eilanden te verdedigen? Ja, daar zijn wij, daar zijn wij voor. Wordt een hele grote aanval, dan, dan, dan wordt dat lastig. Zeker als we ja. hier in Europa ook bezig zijn. Als we ook hier in Europa een oorlog hebben. Ja, ja dan moeten we keuzes maken. U wilt meer mensen bij de marine hebben. Er zijn er nu 20.000. Nee, u wilt 20.000, het zijn er nu 13.000. Dus u wilt er 7.000 bij. Maar als al die schepen nog laten wachten op hun aflevering en hun doop... wat gaan al die mensen dan in de tussentijd doen? Ja, dat gaat natuurlijk hand in hand. Die mensen zijn er ook niet, niet in één keer. Maar we moeten meer gevechtskracht beschikbaar maken. Dat betekent dat we meer de schepen korter in onderhoud moeten hebben. Dat we het opwerken van de schepen sneller moeten doen. Ja. Betekent ook dat we mensen willen gaan organiseren rond die operationele eenheden. Geldt ook overigens voor de mariniers. Hè. Dus, dus meer reservisten ja. ook inzetten om daar waar we tekorten hebben, ja. om die aan te vullen. Ja, dat is de elitekorps van de marine, het korps mariniers. Niet te verwarren met gewone, nou, gewone tussen aanhalingstekens marinemensen. Het wordt nog wel eens door elkaar gehaald door, door mensen die niet precies weten hoe, hoe die organisatie in elkaar zit. Maar toch nog even terug naar de uitspraak van uw voorganger dan. We, 10 jaar is, is te lang, we moeten eerder klaar zijn. Wat kan dan eerder geleverd worden? Komen die onderzeeboten eerder? Komen die fregatten eerder? Wat komt er eerder? Nou, wat ik net zei, die, die MSS'en, die, die kleine schepen... Die, ja. die, die dat zijn die patrouilleboten? Die patrouilleboten, die hebben we in december hebben we daar besloten. In februari was daar de aanbesteding voor rond. En nog voor de NAVO-top in juni voeren die. Dus dat soort materieel, dat kan echt snel. Ja. Sommig materieel gaat gewoon niet snel. Hoe, hoe snel we dat ook willen, een oorlogsschip bouw je niet in, in een jaar. Daar heb je gewoon een paar jaar de tijd voor nodig. Televidentenan, permití nos hasi e pase awor pa Kids in the News. Notisia di awe di Kids in the News ta presentá pa Emilio Martes tokante esfuersonan di Salubridat Públiko Boneiru. Bon bini tur hende, mi nomber ta Emilio Martes. Welcome to Kids in the News. E dianan aki GGD Boneiru ta bezig ku un proyekto, Fiesta di Salú, i nan ta pasa na tur skol. Awe nan ta pasa na Kolegio Rayo di Solo i Strea Briante. I mi kolega ta einan pa duna nos bista di kon ta bayendo. Ban p'e! Nos ta akinan ku Gezaghebber Kiko Gezaghebber a hasi akinan awe? Bon, masha danki pa e entrevista. Awe Gezaghebber a bini kinanan pasobra nos a kuminsá ku un siman di salú na diferente skolnan i bosan skol, Colegio Rayo di Solo, ta e promé skol ku a kuminsá ku e kampaña aki. Anto hopi importante ta pa e kampaña aki ku nos ta kome salú, bebe salú i move. Kome fruta i berdura, bebe awa i hasi movishon, lokual ku henter skol ta bezig kuné awe meinta, i nos hasi apertura di un punta di awa di bebe na skol. Nos ta akinan ku nos diputado kon dikon ta bon pa e muchanan bebe i kome salú. Si bo bebe i kome salú esei ke meni ku bo por hiba un bida mas salú, bo por siña mas miyon. Chèns bo no ta bira malu pa asina bo kurpa por funshoná optimalmente. Nos a kinan ku Jufra Shubella. Jufra Shubella, dikon nan a instalá e watertappunt nan aki? Komo ku na skol nos ke pa e muchanan bebe mas tantu awa, esei a bini na un dado momentu ku nos a kuminsá pensa kon ta e mihó manera pa bebe awa. Huntu ku gobièrnu di Boneiru nos a yega na E idea pa instalá e watertappuntennan kaminda e muchanan por bebe awa, tantu awa friu ku dushi smak. Kon ta bo nòmber? Izar. Bo a pasa smak? Bo a pasa kaba purba tur e awanan ku smak? Sí. Kua sorto di awa bo a pasa kaba? Esun e batia, strawberry ku blueberry. Bo anto e tabata hopi dushi? Hopi dushi. Nos ta akinan ku un representante di GGD. Kiko ta pasando awe? Awe nos a celebra, nos ta celebrando e logro cu nos a logra pone puntonan di awa na tur e scolnan basico. Mi a wak un par di spel leuk. Kiko esei ta nifica tambe? Wa pa via di e spelnan nos ke purba moda di drenta den e mundu di e mucha pa e mira ku un estilo di bida saludabel tambe por ta leuk, bunita. Ami ta Darlene, anto esaki tabata tur di rayo di sol anto ku strea briante bek pa bo studio. Ayo! Danki kolega, esei tabata tur pa awe. Ami ta Emilio Martes y no lubida di join nos siguiente bia den Kids in the News. Y cu e informe di Kids in the News aki, nos a yega na final di otro edicion di E Nieuws pa awenochi. Prome cu mi despedi, mi ke invita bosan sintonisa nos awenochi nuebor den otro Cadena Invisibel presenta pa señor Arthur Silly. Danki pa semper bai scohe nos y nos ta desea bo un dushi anochi.